Сывӑ ачасемпе пӗрлех кунта сусӑррисем те пӗр пекех пӗлӳ илеҫҫӗ. Шупашкарти шкулчченхи ачасен академийӗнче инклюзивлӑ вӗрентӳ малта тӑрать. Петь хочу я. Петь хочешь? Да. Давай, пой. Что будешь петь? Облака. Давай. Облака. Белогривые. Садки. Милана шкулчченхи академине пӗрремӗш уйӑх ҫеҫ ҫӳрет-ха. Амӑшӗ Ася Антонян каласа панӑ тӑрӑх, хӗрача садике тӳрех хӑнӑхнӑ. Ытти ачасенчен ютшӑнмасӑр хутшӑнать, вылять. Сывлӑх енчен хавшак пулин те ытти ача пекех хастар та пултаруллӑ. Ася Антонян каланӑ тӑрӑх, маларах ӑна питӗ йывӑр пулнӑ. Ачана ҫуратсан чирлине пӗлсен нумай макӑрнӑ вӑл. Ку чир пирки ыйтса пӗлме ҫын ҫукран нумай информацие интернет уҫлӑхӗнче шыранӑ. Анчах вӑл тӗрӗс маррине калать. Как можно верить вот в эту информацию? Интернетри кашни информацие ӗненмелле мар. Эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх, манӑн ача, ку сӑмаха юратмастӑп пулин те, йӗркеллӗ пурин пекех. Ҫуралсанах пӗрремӗш хут 2 уйӑх ҫурӑра ҫаврӑнчӗ. Пӗр ҫул ҫурӑра ҫирӗппӗн утса кайрӗ. Хӑш-пӗр ҫын калакан нимӗнле усал сӑмах та пире ҫак ҫитӗнӳсене тума чараймасть. Ася каланӑ тӑрӑх, ачасене ӑрасна тесе пайламалла мар. Кашни ҫын хӑйне майлӑ. Ача вӑл ҫуралнӑ хыҫҫӑн ырӑ та таса. Юлташӗсене чирлӗ е чирлӗ мар тесе пайламасть. Мӗнле пур, ҫапла йышӑнать. Анчах та садик тулашӗнче пурте апла мар иккен. Садике паян 104 пепке ҫӳрет. Ахаль куҫпа пӑхсан сыввипе чирлине уйӑраймӑн. Наталья Петровна ывӑлӗсем иккӗшӗ те кунта пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ачасем кунта хавасласах ҫӳреҫҫӗ. Питӗ килӗшет, мӗнле ачасене кунта пӑхаҫҫӗ, мӗнле ҫитереҫҫӗ, мӗнле вӗрентеҫҫӗ, мӗнле усӑм пӗр-пӗринпе калаҫма вӗренеҫҫӗ. Ытти чирлӗ ачасемпе пӗрле калаҫма, вулама, пӗрле выляма. Пирӗн ачасем вара ҫавӑн пек ачасене уйӑрмаҫҫӗ, хӑйсемпе пӗр тан тесе шутлаҫҫӗ. Шкулчченхи академи хӑйӗн ятне тивӗҫлипех ҫӗклесе ҫӳрет. Ачасем кунта вокал, ӑс-хакӑл вӑййисем, ют чӗлхе, шахмат, хореографи, театр тата ытти енпе пӗлӗвне аталантарма пултараҫҫӗ. Хӑйне евӗр аталанакан ачасем вара садике тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӗсене ятарласа сывлӑха ҫирӗплетмелли хӑнӑхтарусем тутараҫҫӗ. Массаж та пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин.